C'est Alger, Cerraga. Alger, Cerraga, oui, oui, lɛeslama-k. Tesliḍ s la, ça va, tesliḍ s la nouvelle-agi neɣ xaṭi? Sliɣ lina sur TSA, ɣriɣ-tt. Sliɣ sur ton direct-agi txeddmeḍ. Oui, oui. Dagi i k-n-sawleɣ. Eh ben, très bien. D acu twalaḍ akka imi yeṭṭaxer Buzidi? Acu k-d-iniɣ, ad yesmeḥ ɛla kulli, icba d Rebbi meqqret fell-as cwiya la JSK. Wallah. Ya, ih, akkagi, atan nwala les deux matchs-agi, nwala le premier match ur walaɣ ara nekkini, ur sɛiɣ ara. Oui, oui. Les deux matchs nniḍen sɛeddan-ten-id à la télé. Oui. Contre Paradou, ɛman-tt akk. Mi nuɣal, yewweḍ bnadem ad icukk belli les joueurs bɣan ad leɛben, ur ẓriɣ ara, neɣ. Oui, oui, oui. Le deuxième match, il a fait une bonne première mi-temps, ṣaraḥatan, lukan tkemmel akkenni, ahat tezmer ad d-nawi match-nni neɣ ad nerbeḥ. Oui. Deg winna di Xancla. Mais malheureusement, bon, il y a eu la défaite, c'est normal. Oui. Tura, acu k-d-iniɣ, trois matchs tḥawzen quand même cwiya. Lukan au moins, lukan kkisen fell-as la pression, ad s-rnun trois matchs nniḍen. Weɛren d ṣṣeḥ, mais ad s-rnun. Mais teẓriḍ, ilindi imi ǧǧan winna, la Belgique, amek i s-qqaren akka, ur ttuɣ ula d isem-is, ǧǧan-t setta les matchs. Setta les matchs, lexsara tin ɣer tin, c'est un peu difficile, neɣ xaṭi? Bah, c'est difficile de rattraper. Et tura nekkni d ay ugaden, quand tu déstabilises un petit peu l'équipe, icba-d Rebbi, zeɛma l'entraîneur-agi ad d-yaweḍ, neɣ wigi tura yeṭṭfen la sept-agi ay ikemmlen, c'est possible aussi, il va perdre les trois matchs-agi zdat-neɣ. Neɣ ad ixdem match-nni, ur ẓriɣ ara. Quand même, c'est des matchs weɛren i tlata, il faut, weɛren, weɛren mliḥ. Weɛren mliḥ, mliḥ. Tidet Rebbi, mačči, c'est-à-dire, même lukan Buzidi neɣ d yiwen nniḍen, ad asen-weɛren. Il a bien repris le chemin-ines, Serbe, ur ẓriɣ ara, bon, nezmer ad tt-njuji, mazal, mais Sṭif d l'USMA, quand même, ils sont en bonne voie. Oui. Mais d winna, donc, lukan zwiren, ad s-rnun au moins yiwen neɣ sin n match, ad walin à peu près ça. Mais, ma k-id-nniɣ au départ, icba-d Rebbi meqqret fell-as, u même il y a une pression, balak ur s-yezmir ara au fond. Nekkini, wala, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, nniɣ-t-id zgelli imi bdiɣ l'émission akkenni. Nekkini s yiman-iw, wala, ḥusseɣ belli ur yettizmir ara ad yeṭṭef la JSK Buzidi toute une saison. Acuɣef? Xaṭer yesɛa un caractère, le caractère-nni ur iwulem ara la JSK. La JSK, les supporters, ils sont exigeants. Ḥemmlen ad walin, ḥemmlen ad ẓren kullec, ḥemmlen ad tebɛen kullec. Voilà. Acu yeɛfu Rebbi, acu yeɛfu Rebbi, d ṣṣeḥ, tidet akken d-tenna. Tura nekkni nettmenni di lehna la JSK, d acu. Espérons kan ad d-afen abɛaḍ igerrzen akka rapidement, Inchallah, inchallah. Balak, ur ẓriɣ ara d acu i twalaḍ Fergani, par exemple, yella win, yella yiwen daɣen, yiwen, amek i s-qqaren, un très grand entraîneur, ɛla kulli ḥal, yella yettwassen, Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek. Acu ɣef ur s-ɣɣaren ara Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek? Yeɛni, ad t-id-jebdeɣ, tura kan i t-id-mmektaɣ akkagi, axaṭer ẓriɣ yella i Sudan, iḥemmel la JSK. Hein? Di berra i yettili, donc ur nessin ara, ur yexdim ara dagi neɣ yexdem. Ur ẓriɣ ara ma yexdem dagi, ma yexdem anda nniḍen, yexdem dans des équipes africaines, des équipes nationales, hein. U diɣenni, la dernière fois, yella Sudan, malheureusement, Sudan attan tekker dinna lgirra, malheureusement. Mais netta, diɣenni, c'est une option, netta, Fergani, pourquoi pas, les gens, ilaq win iḥemmlen la JSK dagini, d lɛali, ɛni iruḥ ṣṣut-ik, iruḥ ṣṣut-ik. Allô? Iruḥ ṣṣut. Iruḥ ṣṣut. Iruḥ ṣṣut-ik. Non. Tettɛawadeḍ s tilifun. Allô? Ih, iruḥ ṣṣut-ik. L'internet ur ẓriɣ acu ɣef akka. Oui, oui. Nniɣ-ak-id, nhedder-d ɣef Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, u diɣenni yella Fergani, llan wiyaḍ diɣenni n la région. C'est une émulation supplémentaire, hein. Llan wid i d-yekkaten i Mennad, ur ẓriɣ acuɣef, mais llan akka am Fergani, akka am Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, llan wiyaḍ diɣenni, nezmer ad d-nadder isem-is, ah, truḥ la connexion, ah, truḥ la connexion. Truḥ la connexion, ah. Aql-aɣ hors direct. Voilà. Non, truḥ la connexion, truḥ la connexion. D'accord, ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ ad nexdem direct. Tanemmirt. Ih, bien, ttɛawazeɣ tiswiɛin, ticki ur ɛyiɣ ara. Ẓer amek le principe. Mkul ass ɣef 9, mkul ass ɣef 9. Xaṭi, y a pas de problème. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya, hop, hop. Ṣṣeḥ, rḥem waldik. Jmaɛin, jmaɛin, tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir. Sslama. Ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ. Voilà. Donc, akka wen-id-nniɣ, heureusement, j'ai fait l'option l'enregistrement, donc j'ai enregistré dagini, mazal yettkemmil l'enregistrement, tura ad t-id-sɛeddiɣ, donc ad nuɣal ɣef 9, ad d-nawi s ttfaṣil d acu les réactions ara d-yilin sya u sya, est-ce que d ayen lɛali i texdem la direction n la JSK, est-ce que ad tcompliquer encore plus temsalt n la JSK imi ara iruḥ Buzidi. Les matchs i d-itteddun uɛren, nniɣ-awen, des matchs iṣeɛben, imi mi d-issawalen dagini, malheureusement, malheureusement, ad d-nesɛeddi. Allô? Allô? Axir, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-yessawalen? Ɛli Si Draɛ Lmizan, lɛeslama-k a Ɛli, ça va? Labas, lḥemdullah. Acḥal aya i k-d-ssawaleɣ, ṣafi. Eh ben, ṣaḥa, imi d-tessawel ass-agi. Numéro-agi. Anɛam? Allô? Oui, oui, yak nsella. Numéro-agi, l'entraîneur iruḥ. Atan Buzidi iruḥ, Allah ɣaleb. Allô? Oui, oui, yak nsella. Buzidi iruḥ. Ini-ak ad iruḥ, dayen. Amek? Ad iruḥ, dayen, msefhamen. Ah, iruḥ. Tura nehḍer ayen yellan. Akken icebbi Rebbi, adama mačči d l'entraîneur, mačči. Oui. Allô? Oui, oui, akken selleɣ, akken selleɣ, hder, hder, asawaḍ ɣur-k. Ha? Akken selleɣ, hder, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Akken icebbi Rebbi, mačči d problème l'entraîneur, non. Aha. Le problème ar daxel i yella, c'est l'entourage-nni qui ça va pas. Amek l'entourage? Wwiḍ-t-id neuf matchs, neɣ 10 matchs ineggura isellek-ik, ass-agi yuɣal diri. Aha. Oui, oui. Oui, oui, akken selleɣ, akken selleɣ. Yak, Rebbi mačči d l'entraîneur. Tura, actuellement, yak, awi-d l'entraîneur ki ur tt-yettsellik ara. Parce que l'entourage-nni i yettdewwiren dinna, d winna i d problème. Oui. La JSK, ama Bouzidi, yusa-d isellek-itt, la préparation i yexdem i Tunes, i Tigejda, les matchs-nnes amicaux yerbeḥ-iten irkul, ass-agi yexṣer yiwen match, yuɣal-d ɣur-i. Les réseaux sociaux-agi yessexṣaren JSK. Oui, oui. À mon avis, akken nettwali. Yeqwa wawal, win d-yekkren akini la tactique, la tactique, la position, netta c'est quoi. Allah, nessen akk, neẓra acu yeḍran. Mais sefhem-iyi-d, sefhem-iyi-d kan, sefhem-iyi-d kan, sefhem-iyi-d. Wagi le problème ameqqran i la JSK. Sefhem-iyi-d kan. Amek, mačči am ass-agi. Sefhem-iyi-d, sefhem-iyi-d amek l'entourage d netta ara iḍurren tarbaɛt. Tarbaɛt tetturar. Amek l'entourage ara tt-iḍur? Wid i d-yezzin, ad ssexlaḍen irkul. Les supporters, nnefṣ yesxel, nnefṣ yekkat akka, nnefṣ yekkat akka. C'est pas normal. C'est pas normal. Ad tekkateḍ deg yiwen, kečč ur tessineḍ ara. Akka teḍra. Ḥennac ad s-yeɛfu Rebbi, akka i s-teḍra. Yelha, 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 yusa-d lweqt, ad nḍur akk fell-as, ṭa, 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 yuɣal ulac. Après, nuɣal neqqim ulac. Oui. Akka i tella, neɣ ala? Ɛla kulli ḥal, c'est vrai, tettezzi. Allô? Oui, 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 akken sella. Ha? Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Yak, qqareɣ akka i tella, iwɛed Rebbi, iwɛed Rebbi, iwɛed Rebbi, ilaq ara nessexleḍ kan, ur nekkat ara kan akka, ad nẓer acu yellan. Oui. Tessawal, bnadem ad iẓer, kul iffeɣ leɛqel d ṣṣeḥ, ur ten-iṭṭ zgelli, nniɣ-d, les supporters, c'est exagéré, ilaq les résultats din, ilaq les... Oui. Maɛlic, les résultats, wi yufan. Oui. Wi yufan toujours d rrbeḥ. D ṣṣeḥ. Mais rrbeḥ-agi, le football yettlaɛab akka, ass-agi la défaite, azekka la victoire, et ainsi de suite. Absolument. Mačči ad d-nini, ilaq flan, donc, allez, le staff technique-agi i d-iqqimen, ma netta ilaq ad iruḥ. Logiquement. Amek tteddun lumuṛ n le football. L'entraîneur en chef iruḥ, donc l'adjoint, staff technique-nnes ilaq ad iruḥ akked-s. Ttafen-in akk en toute vérité. Xuṣṣen irkul. Akka neɣ ala? Oui. Allô? Oui, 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 kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, hḍer. Allô? Akken selleɣ, kemmel awal-ik. Akka i tella, neɣ ala? I tura hḍer, d ṛṛay-ik, wakini, ha? Tesla ala mliḥ, ha? Ur tesla. Ah, cwiya, nesɛa la difficulté, ur d-nsell ara, nekkini akken ssneɣ lfutbol, akka. Ma sɛiɣ, ala sɛiɣ di groupe-inu wukud xeddmeɣ, ṣafi diri-yaɣ akk. Nruḥ akk. Oui. Nruḥ, ad nruḥ. Mais, akka le moment-agi, akka-agi nella akka, donc, qqareɣ, les réseaux sociaux-agi, ad ssexlaḍen irkul, win d-yekkren akka ini nekkini, JSK ssneɣ, netta wellah ma yella wacu yessen, nuɣal nessexlaḍ irkulli, oui, annect-agi diri-yaɣ-tt. Tura ma bɣan l'équipe ad tseggem, ilaq ad netḥedded akk fell-as, ad neddukel irkul afus afus, ad nɛawen. Absolument. Ca nekkat, ira kun nekkat deg-s, ur neẓra même pas acu yellan ar daxel. Absolument. Ya Rebbi, ilaq ara, ilaq cwiya n lweqt, xaṭer lfutbol, l'entraîneur i d-ixeddem ara une équipe des matchs neɣ sin neɣ tlata. Il faut au moins, au minimum, akken i ssneɣ football, minimum, la phase aller ad tt-ixdem, ad tt-ikemmel. Pour voir est-ce que l'équipe-agi, ça marche ou bien pas. Absolument. Et tura le problème dayen, l'affaire, tura le problème, l'affaire est close, dayen. Tura ur tesɛiḍ d acu, tura nwali les conséquences diɣen n la décision akini. Non, la décision-agi tura c'est le conseil d'administration i tt-ixedmen, tura nitni ẓran acu yedwaren din, ẓran acu yellan. Bac ad tettouchiḍ le mal au fond, ilaq ad terr ar daxel, ar lqaɛ. Akken i qqaren, ilaq ad tkecmeḍ lqaɛ lebḥer, ad teẓreḍ acu yellan zdaxel-is. Tanemmirt-ik a Ɛli, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Tanemmirt a Ɛli. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya, beslama. Tanemmirt-ik, akka d-iɛin Rebbi. Jmaɛin. Jmaɛin, tanemmirt. Aya, ɛla xir. Slama. Tanemmirt a Ɛli, donc, i d-yessawlen akkagi. Voilà. Donc voilà, llan wid i k-yeqqaren ilaq ad ǧǧen, il fallait ad ǧǧen Bouzidi ad yesɛu lweqt, mačči kan tella-d akkagi, tinna-tt, a win d-yessawalen. Allô, allô. Azul, anwa i d-yessawalen? D Yidir seg Waḍiyen. Yidir seg Waḍiyen, lɛeslama-k a Yidir. Oui a Yidir, tesliḍ i lexbar akini belli ad iruḥ, Wala, ḍefreɣ la vidéo-agi mi tura, oui. Sawleɣ akken. Nekkini, à mon avis kan, mon humble avis, yerra Rebbi, Monsieur Bouzidi ur yezmir ara ad igérer le groupe-nni. Wallah, yeṣɛeb. Axaṭer aseggas iɛeddan tura, mi teslek, il n'avait que 12, 15 joueurs au maximum. Oui, oui. Yuɣal d l'équipe-nni kan yeslɛabeɣ. Tura, il veut faire rendre service à tout le monde. Oui. Netta mačči akka i leḥḥun lumuṛ. Voilà. Ixdem les stages-nni, et quand même, il a eu une idée à 80, 90 % l'équipe-ines. Il fallait ad d-issufeɣ yiwet terbaɛt, bda championnat, ilaq ad yesɛu tarbaɛt i f ara yettkel. Exactement. Fuma, il aurait dû daɣen garder les cadres-nni llan seg useggas iɛeddan, acḥal les matchs i leɛben. Oui. Ad iwali les postes clés anda ixuṣ, ad ten-id-yernu s ugaɛi win akka. Absolument, absolument. Uma, le match-nni nekkini i swaswa i leɛǧib ara, d win n Paradou, les longues balles. Oui. Ay, tteggiren ar zdat, le gardien-nni n Paradou tmuqureḍ ddeqs-is. Oui, oui. Ur zmiren ara. Ay, yuɣal, en quelque sorte, ddan-as di lebɣi, ddan di lleɛb-nni n Paradou, s wannect-is, s wannect lxedm. Yukan nekkini ugadeɣ ass-nni mi walaɣ la première mi-temps, nniɣ-as balak ad nexser akk, axaṭer Paradou twalaḍ amek as-lɛan lbalun di lqaɛa. Absolument. Acḥal les occasions i sɛan. D ṣṣeḥ. On a frôlé déjà la première défaite imiren. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Aql-i wigad i d-iqqaren s-nternu trois matchs neɣ acḥal, chaque match ay iruḥen, c'est une perte. Absolument. Aseggas iɛeddan, d acu i yeǧǧan armi newqeɛ à la fin? Setta les matchs. Setta les matchs ruḥen. On peut pas les rater aseggas-agi. Les équipes ceɛfent akk. D ṣṣeḥ. Twalaḍ amek ara leɛben? Ah oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Alors, ma yella kra di lḥaǧa, chaque, am melmi tella, ama d tazzla, ama d lḥaǧa, si tu rates le départ, ce sera difficile après. Absolument. Absolument. Akka ǧǧiɣ-ak lehna, tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi tsawleḍ. Jmaɛin. Aya, slama. Slama. Tanemmirt. Tanemmirt ihi, akka wid i d-issawlen akk yis, akka wen-nniɣ ad nuɣal ɣef 9, ad d-nawi les réactions nniḍen. Wikini ineggura-yakini, donc, je les ai enregistrés, ad ten-id-sɛeddiɣ tura. Umbeɛd ɣef 9 ad d-nuɣal ad d-nawi ɣef départ-agi n Bouzidi, anwa diɣenni asleɣmay izemren ad t-id-awin, anwa i twalam kunwi, nekk nniɣ-awen-id à peu près mon point de vue, tzemrem ula kunwi ad as-twalim, heddren, amek i s-qqaren, Gourcuff neɣ amek i s-qqaren, personnellement, amek i ttaddren isem-is. Donc, mi qqaren akk waqil ur qbil ara ad iruḥ ar la JSK, llan kra qqaren akkagi, est-ce que d ṣṣeḥ, est-ce que xaṭi, est-ce que contactit la JSK neɣ xaṭi? Ad nwali akkit wakin sya d 9 n yiḍ, ma yebɣa Rebbi, ad neqqim yid-wen, ad d-nawit ɣef wayakini. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nuɣal ad wen-d-fkeɣ une synthèse n warrac-agi-nneɣ i d-issawlen akkagi tura. Tanemmirt, ar tufat.